Awas, bareng, Mbak. Sama Jian itu udah jinak ya? Bara lihat apa, Bara? Lihat apa, Dek? Bara lihat apa, Dek? Udah, udah. Tadi itu tuh ada monyetnya nggak tak? Lagi sholat tuh. Monyetnya sholat. Monyetnya sholat deh.